Ayun pa. Ayun pa. Bido-bido. Nasaan si ano, baby? Kasi princess. Hawaya. Nasaan punta? Yung office. Nag-office yung princess? Wow. Asan yung big bad wolf dun, baby? Wala. Ha? Yung office. Nag-office din? Wow. Yung office. Si Titinin ng office. Si Tita Ninang nag-office. Yung office. Yung office. Sino to? Iba. Bear. Papa Bear. Si Baby Bear. Wala. Yung office. Lahat nag-office, ganon. Nasaan yung lola dyan? Hanapin mo nga. Hanapin mo yung lola. Ayun. Nasaan? Wala. Asan yung horse? Yung horse. Ano to? Ayun, prinsesya. Ano to? Horse. Ayun. Asan yung princess? Nasaan yung princess? Ayun. Nasaan pa yung isang princess? Sino ba to? Red Riding Hood. Red Riding Hood. Sabihin mo, baby. Baby. Ay, sino to? Di ba yun? Big Bad Wolf. Di ko ba yun? Takotin mo yung Big Bad Wolf. Go. Eto. Sino yun? Ibaw. Baho. Big Bad Wolf. Ayan na to. Bus. Ha? Ano to? Bus. Bus. All. Baby, house yan. It's a house. House. Buy house. Ay, sino to? Goldilocks? Goldilocks ba to, baby? Nunulog. Sino ba, Goldilocks, baby? baby? Sino? Sino ba, baby? Nanay naman. Sino? Sino ba, baby? Sino? Oops! Tayo. Tayo, baby. Bye-bye. Baby, tayo. Tawagin mo si Goldilocks. Baby, pakashare lang. Tawagin mo si Goldilocks. Goldilocks. Ay, ano ta? Ano ta? House. Ito. Ano ta? Ito, baby. Ito. Flower. Wow. Tawagin mo nga si Stan, baby. Iantoki. Biandok. Naantok siya. Flower. Ano ta? Apple. Ito. House. Ito? Ano to? Ito, slide. Ito. Ayan, ano to? Slide. Ito? House. Ayaw niya. Gusto niya yung story. Ayun, baby. Ito, baby. At Ito. car. Dadabas tayo. Dadabas. Lalabas? Ano to? What's this, baby? Baby, what's this? Moon. Wow. Prinsesya. Walis. Office na. Nag-office na daw yung princess.
Hindi naman niya talo. Helicopter. Ah, galing. Helicopter nga naman. Galing naman ang baby. Ito. You know this, baby? What's that? Push chair. Water. This one. Ano to? Bill. Galing ng baby. Ah, ito. Push. Wow. Ito. E. Galing. Ay, wow. Sinira naman pala yung asa na yan. Ito. Ito, baby. Wow. Very good, baby. Good. Ito. Car. Oh, no. Digger yan. Digger. Eagle. Ito. Yan din dati niya. Ano to? Ano to, baby? Yan yung dati. Ibukya. Spade. Sabihin mo, baby. Spade to spade. Sabihin mo. Spade. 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 Baby, say spade. Sabihin mo, sabi niya mami spade. Baby, say spade. Ayun, cage. Oh, spade. Okay. Ito naman, baby. Ayun na yung abang. Ah, hindi na. Ah, baby, ano to? Oh my gosh. Okay, tago mo na. Balik mo na doon sa lalagyan. Ay, ano ba gusto mo? Ka. Ha? Sipin ka. Indundong ka. Dong-dong ka? Sino ba yun? Ay, Lola yun eh. Lola. Hi, Lola. Sabi no, baby. Lola. Oh, baby. Baby. Baby, flying kiss ka muna. Baby, flying kiss ka. Stepin daw niya. Uma. There you go.